Yie mbuo duqv taux naaiv daaih guangc jienv, dorn tim caux jienv tim nyaam, yie mbuo duqv taux naaiv, ninh mbuo dorh yie mbuo daaih nyanc hnaangx yiem naaiv hnaangx koux. Laengz zingh camv, laengz zingh nyei, laengz zingh ninh mbuo yaac weic zuqc maa nyei hnoi njang hnoi, liuz nor ninh mbuo daaih taux dorh maa daaih nyanc hnaangx. Yie laengz zingh, laengz zingh nyei, tov Ziouv Tin-Hungh cingx goux ninh mbuo yaac ceix fuqv bun ninh mbuo, bun ninh mbuo baengh orn nyei. Thank you so much that my son Tim, he come back home and daughter-in-law come to home here to visit us. And tomorrow Mom's Day, Mother's Day, so they come take to Mom to restaurant to eat right here. Thank you so much. Thank you, you are follow. Laengz zingh camv oc.